Narinig. Kasi, kanta ako sa AMSI. Yeah. Hi, Clay Torres. Galing ako ng AMSI. Grabe yung init doon. Ano na, hangin pala sa rooftop. Bago lang ulit nakapag-live. Again, and again. Ikaw muna. Giatay ka. Ops lang yun. Grabing init sa labas. Sino nanood? Grabe. I miss your dancing. Hi, Itachi. Hello po. Guys, bakit di niyo ako usapin? Grabe kayo sa akin, ha? Ba't kinakausap niyo ako? I feel, ano pa naman, fresh today. Wow, fresh today? Sakto lang. Pink tayo today. Naka-pinkish. Hello po. Hi, Martin. Hello, Anthony. Hi, Mike. Okay lang naman, guys. Okay lang, ganyan na. Hello, Frank. Hi, guys. Kamusta kayong lahat? Hindi niyo ako kinakausap. Hello, Zaki. Hi, Zaki. How are you?